Uczynił to Pan nasz, Pan moja moc. Zaśpiewam Ci pieśń, wysławiać potęgę w lewicy Twej chcę. Uczynił to Pan nasz, Pan moja moc. Widzieliśmy cud, zwyciężył wojownik ocarsty lud. Pan moją mocą, Pan moją pieśnią jest zawdzięczna. Ocalenie, o moim Bogiem, Bogiem mego Ojca, o mym zbawieniem będę Go wywyższał. Uczynił to Pan nasz, Pan moja moc. Zaśpiewam Ci pieśń, wysławiać potęgę w prawicy Twej chcę. Uczynił to Pan nasz, Pan moja moc. Widzieliśmy cud, zwyciężył wojownik ocalił swój lud. Ty Mojżesz, synowie Izraela, spівали пісню від Пана. Воно співив від Пана, своją moc wykazał. Konia jego jachęża w życiu wleże. On je moją mocą i moją pieśnią. I jemu zawdzięczył swoją ratunę. On je moim zbawieniem. On je moim Błego i błogosławił. On je Błego mojego Ojca i błogosławił. On je wojaża. Jego imię je Bóg. Uczynił to Pan nasz, Pan moja moc. Zaśpiewam Ci pieśń, wysławiać potęgę w prawicy Twej chcę. Uczynił to Pan nasz, Pan moja moc. Widzieliśmy cud, zwyciężył wojownik ocalił swój lud. Wakłowy łezę jego wejście w życiu wleże. Jego najlepsi prowadnicy są utopile w czerwonym mierze. Głębocie z nich zakrały, spedle w głębio jak kot. Twoja prawizna, Panie, rozbiła wroga. Wielkość Twojego majestatu Ty niszczysz Twoich wrogów. Posyłeś swój kurz, a pyle ich jak no słomo. Zawieniem Twojego głęży Ty złożliwy śledem. Uchwałe stanął jak myr. Głąbizne wstągłe we wystrzutku mierza. Kiedy nieprzejnicel Pana stygił, dopadno, płedzę na rabcia z monarchiem miał moja ptasza. Facygna swój mieć, moja ręka i dostonie. Zawieniem Twojego głęży przekrył ich mierze. Utopile swoja łez. We wstrzutku gromistych łedów. Uczynił to Pan nasz, Pan moja moc. Zaśpiewam Ci pieśń, wysławiać potęgę w prawicy Twej chcę. Uczynił to Pan nasz, Pan moja moc. Widzieliśmy cud, zwyciężył wojownik ocalił swój lud. Kto z płemicy błędów nie tak jak ta, Panie? Kto jak ta je widzały w świątostce straszliwej w chwale cieniący cada? Ta wacygną swoją prawizną ich pełkwazenia. Ta prowadził Twoją łaskę lud wywaliony, ta wprowadził swoją mocą do Twojego świętego przebywku i
ciłe rude i zatrpłetałe. Przeląkle są mieszkańców Efilistei. Tyś wyżasłe prowadnik łewie Edomy. Przestraszyle są przyltnice Moabu, jak w siatce mieszkańców Kanaany są zląkle i byt na nich strach. I ujrzas. Przed młecu twojego ramienia zamkle, jak kał. Jaś przędzę Twój lud, Panie. Jaś przędzę lud, którym tak nabał. To wprowadzać go i zasadzać na górze Twojej spytkłewizny. W mieli ja Ci to uczynił swoim mieszkaniem, Panie. Świątani, jakie zbudowały Twoje ręce. Pan je królo na wieki, na wieki. W oczekiwaniu faraona z dwakołowymi łezami, jakieżo ma weźmy w mierze. Pan cofnął na nich wejść łedy. A synowie Izraela prześle plesali ziemi.